Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws yom. Hnub no ces yuav tuaj mus ua si, tuaj mus tsis yog tuaj mus ua si na, tuaj mus pem teb yom, tuaj mus ua teb tab sis kuv yuav los thaij me ntsis peb tej kev los yog, peb tej kev los yog hais tias peb lub zos yom. Nyob rau pob saum pob tsuas no xwb. Pob tim uas qhov nej pom nyob, cov me nyuam tsev nyob pob tim no. Tim no ces yog pob pem ncauj ke uas yuav mus rau pem Phu Xab Vam na. Lub zos ntawm no yog ib lub zos hu ua zos Pas Ntxhw yom, Pas Ntxhw no. Hu Pas Ntxhw no ntshe lawv cov laus hais tias thaum ub mas muaj muaj na, muaj ib lub pas ntxhw ces lawv thiaj li muab hu Pas Ntxhw. Lub zos Pas Ntxhw no ces yog dhau ntawm lub zos Pas Ntxhw ces mus rau pob pem lub zos Phav Lav, tom lub zos Phav Lav. Tsheb ces khiav zom zaws nram tej nrad xwb ne. Tuaj nyob pob saum roob no thaij ntsia tuaj mus rau pob tim tej mas kho siab tshaj plaws no cov phooj ywg na. Pob tim lub roob, lub roob uas nyob ntawd na yom, nyob ntawm cov hav nqeeb ntawm ntug zos ntawd saud na. Es zoo nej ntsia yog pom ib qho, rub los rau nej pom yom, pom ib qho uas dawb dawb nyob ntawd na. Qhov dawb dawb ntawd ces yog lub roob ntawd yog ib lub roob zoo nkauj. Lub roob zeb zoo nkauj ces lawv kuj ua theem ntaiv tej nce mus rau pob saud ua chaw ua si tej ntawd yom. Ces cov neeg los kuj tau pais ua ua si thiab. Kuj zoo nkauj kawg thiab na, nyob rau ntawm lub zos Pas Ntxhw na. Pob tsuas dawb paug no xwb na. Pob tsuas dawb paug no ces qhov pob saud ces yog lawv mus ua tau ib lub tsev yom, ua lub tsev vov es vov xeem ka xim rau saud. Ua lub nyuam tsev yom, yus mus ua si mus txog ces thiaj li tau pais zaum haus dej los yog nkaum tshav thiab na yom. Kuj zoo nkauj kawg nkaus na, thaum twg kuv mam li coj nej mus saib ua ke na. Qhov no ces yog tsis tau mus yom, ces tsis tau khoom mus thiab ces tsuas yog tias thaij me ntsis no rau nej pom xwb. Thaij me ntsis no rau nej pom thiab qhia rau nej xwb na. Tuaj pub npua na yom no na. Tuaj teb ib hnub no ces tsam no yuav los mus pub npua hmo. Ib yam rau qhov tias tag kis no tsis tau tuaj pub lawm thiab yom, ces tsam no thiaj li los mus pub npua na. Peb cov npua ces peb tso plhuav li no xwb yom. Peb tso plhuav li no xwb na. Peb tso no xwb ces peb lub nyam no peb cov qos no tsis zoo pub lawm ces peb pub pob kws xwb. Ces peb yeej nqa ib khub pob kws tuaj cia no thiab. Nqa ib khub pob kws tuaj cia rau no, pob kws na. Ces muab pob kws pov no rau npua noj xwb yom. Peb yeej pub pob kws li no xwb na, ib tug no ces Ob lub peb lub xwb los yeej kav ib hnub lawm thiab yom. Peb pub li no xwb los cov npua no kuj tsis yuag npaum cas thiab na. No ces yog cov npua los tsis tau tag na yom, tuaj pub ces nws los tsis tau tag ces los npaum no tus xwb. Qhov chaw ua npua haus dej mas nyob rau pob nram kwj ha yom, tab sis ib yam peb tuaj cov npua peb ua pob kws los yog ua teb qos nyob rau vaj ces nws npua txhoj txhoj na yom, tsoo tsoo laj kab mus ces peb coj tuaj tso tim no ces peb ev dej tuaj tso rau ntawm cov thaam no xwb na. Cov ev kas no ces peb hlais rau dej rau npua haus xwb yom, kom npua txhob nqis dej xwb.